Durian, bagus. Rombongan dari Gunung Rajo, selamat datang. Ya, Uda Legum, Uda Tangeran dari Gunung Rajo, selamat datang. Sateh Nora sudah iko, ko pasan Pak Guru, Nora. Baa dek manakua-nakua je, sia je pe. Caliak-caliak lah ka muko, pandang ayang mainan jauah-jauah, kami kamari mancaliak Nora, jan datang. Samo di dalam pulo tu. Di ko masih banyak kursi kosong. Pak Guru baca Pak Guru, kato nike kan racun dunia. Batanyo Pak Guru, tolong nike jawek di antaro barampek ko sia nan paliang racun dunia. Sabanta dulu, tutup layar. Dari Datuak Layang, salamaik datang Incek Durian. Dunsanak kito dari Gunung Rajo, Incek Durian, Gabus jo rombongan samo ka dalam lagi dulu. Salamaik datang dari Datuak Layang. Salam jawek dulu, ge. Sabanta dulu, dari Incek Durian. Dari Gunung Rajo, nan partamo kami mangucapkan salamaik bagurau dan salam kapado dunsanak-dunsanak kito nan datang di suatu pado malam ko. Dari Cek Durian, Seriang Dason Lubrik dari Padang Panjang mangucapkan salamaik bagurau sakali lai kapado dunsanak-dunsanak kito paguruan nan datang pado malam kini. Kito paarek tali silaturahmi kito malalui bagurau saluang dulu. Kalau iyo sarupo itu, kok jo bantuan dikit. Kan dikit mangatokan dikit dalam dunia, lah bara kajaran nan mambunuah, ke. Tolong jadikan, ke. Dan sia nan dikit, nan lah pernah dikit racun ko dari Putiah Sitangguak dan itu pulo dari Pak Guru. Sabanta dulu, Dabus, Encik Durian, Dason, dunsanak kito di Padang Panjang, ko pasan Datuak Layang, samo di dalam ko kito duduak supayo lamak gurau kito pado malam. Ya. Dari Agam ko main di rombongan dipapanjang pulo ka lagu Racun Dunia, kandak dari Putiah Takut, sasudah dikecek pulo Dayanti. Kalau dek Nike duo, kalau jujur. Kalau dek Yanti saya tahu dah katik tigo dan bara tambah setelah salain nan tahu dah katik nombor tigo tu bara. Tolong jawab. Dan dari Damenan, dari Agam, dari Yanti. Oh, Uda Legum dan Uda Tangeran mengucapkan selamat bagurau dan salam kepada dunsanak kita nan datang pada malam ini. Tapi sabanta dulu, sabalun Yanti manjawek tanyo dari Dakatik dan baitu pulo mandendangkan Damenan, masuak aia talingo Uda Tangeran sarato Uda Legum. Tolong ulang ke tadi, kurang jaleh dek kami, ya. Kalau Dakatik tigo, baru Yanti mamulo, ado ndak nan lain, tolong jalehkan. Dan dari dunsanak kito dari Agam Damenan, di rombongan itulah Yanti, kita bapanjang kali ini. Kalau sarupo itu jawek dari Yanti, yakin kami dari kaki tak putih pasan dari guru, Yanti ko lah urang nan paliang jujur.